Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu lal tele khabu pahni na bung khat atanga bungli zawin lal tele khabu pahni na bung khat na Eliza le lal Ahazia tin ahaba thi nuin Moab ho chu Israel te chunga an hela tin Ahazia chu Samari khua a apindan chung nung kokal tuk vera atla tha a in tinata a ti chuan mi atira an nena kalta ula he kana hi ka tha chuak le theyang emo ekron khopathian Baal Zebupa varon teu atia nima sela lalpa vantir kovin tisbe mi Eliza nena thola Samari kholal mitirte lobeturin hankalla tin nan nena Israel rama hian pathian omtak lo wangin emni ekron kho pathian Baal Zebupa chu ron tura inkalni lalpan heti hian atiani khuma ikai kha ilo chukle to lowanga ithinge nge yang tin tiro atia ti chuan Eliza chu akal ta a tin amitir te chu anena anlo leta ani chuan an nena engtizia nge inlo kirle mai atia tin anni chuan na nena mi pakhat min beturin alo kala kan nena kalta ula rontir tu cheu lal nena chuan kirle ta ula at nena lalpan heti hian ati Israel rama hian pathian aum tak lo wangin emni ekron kho pathian Baal Zebupa chu ron tura itirni chuti chuan khuma ikai kha ilo chuk le tolwanga ithinge nge yang tin tiro atiani anti a tin ani chuan an nena ron betur chewa local chung thu ron thil tu cheu chu mi eng ange ni atia tin anni chuan an changa samul puana in thuam mi ania akong savun kong hrenin a hreng antia tin ani chuan tisbe mi Eliza ni chu atia ti chuan lal chuan sipai somnga hotu a hote somnga nen atnena atir ta tin atnena han chowa tin ngaite ani chu tlang chi pa hian na lo thuwa tin ani chuan nang pathian mi lalin lo chukro atie atia tin Eliza chuan achanga sipai somnga hotu nena chuan pathian mi kani zet chuan wana ta mei lo tla sela nang malei hote somnga kha aron kangral vek cheuro se atia wana ta mei alo tla amale hote somnga chu an kangral ta veka tin atnena sipai somnga hotu dang a hote somnga nen atir lea ani chu ahan chowa atnena nang pathian mi lalin lo chuk thuairo atie atia tin Eliza chuan a changa an nena pathian mi kani zet chuan wana ta mei lo tla sela nang mali hote somnga kha aron kangral vek cheuro se atia ti chuan pathian mei chu wana ta alo tla amale hote somnga chu an kangral ta veka tin sipai somnga dang hotu a hote somnga nen atir le peka tin chumi sipai somnga dang hotu chu han chawa Eliza ma chuan a han thing thria a nena o pathian mi kanun na le heng ichia hlo mi somnga tinun na hi imit muwa hian lo hlute se ngaite wana ta mei alo tla sipai somnga hotu te pahni kha an hote somnga nen khan an lo kangral ta keyanun na ro hi chu imit muwa hian lo hlute se tin a han ngena ti chuan lalpa vantir ko chuan Eliza nena arwal hian chukro ama chu hlau su atia tin athova lal nena an chuk dun ta tin ani chuan nena lalpan heti hian nati ekron kho pathian Baal Zebupa ron tura mi te itir vei hi Israel rama hian pathian ron turom tak lo wang em ni le chu wangin khumai kai kha ilo chukle to lowanga
i thi nge yang tin atia chuti chuan Elizan asoi lalpa thuang chuan Ahazia chu athita a tin fapa ane ilawa wangin Judalal Jehoshaphat fapa Jehoramah kum ni alal kum chuan Jehoramah chu ai o in alal tran ta a Ahazia thil ti chanchin dang te chu Israel lalte lalai thuziak na buwa achuang ngani lom ni lalte le khabu panni na bung ni na Eliza wana ruai ani tin lalpan Eliza chu wana thonga leivira a ruai chaudon vel chuan heti henia Eliza chu Elisa nen Gilgal atangin an chuak ta tin Elizan Elisa nena heta hian lo omro khai lalpan Bethel thenga kal turin mitirani atia tin Elisa chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan Bethela an chukdun ta tin Bethela zol nei ho fapa te chu Elisa nena an kala at nena voina hian lalpan ichunga ho tu hi alak bo sakdon cheti iriam antia tin ani chuan o ka riasin ngoi mai ro atia tin Eliza chuan atnena Elisa heta hian lom ro khai lalpan Jericho wa kal turin mitirani atia tin ani chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan Jericho wa chuan an kal dun ta tin Jericho wa zol nei ho fapa de chuan Elisa chu an vanaya atnena voina hian lalpan ichunga ho tu hi alak bo sakdon cheti riaem antia tin ani chuan a changa o ka riasin ngoi mai ro atia tin Eliza chuan atnena heta hian lo omro khai lalpan Jordan kal turin mitirani atia tin ani chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan an pahnih chuan an kal dun ta tin zol nei ho fapa te zinga mi som nga chu an vakala an mani epin hlafea an vadinga tin an ni pahnih chu Jordan lui kama an lo dinga tin Eliza chuan apuan chu ala atum tela tui chu a han vua lelam alawin thren ta ti chuan an pahnih chuan leichara an kal kai ta tin an kai nu chuan heti henia Eliza chuan Elisa nena itnena talak bowa kom ma hian enge kati sakang che midil ro atia tin Elisa chuan itharau channi changila atia tin ani chuan thil khir tak idilani hi khirma sela itnena ta lak bowa ka omlai mi mu chuan ichanganga mi mu lawero chuan ichang lawang atia tin an kal dun zela an ti lai chuan heti hinia ngaite meitulai lirle mei sakorte alo lang ta phuta an karat la in a in thren tir ta tin Eliza chu thong lei viran wana a chhota tin chu Elisa chuan a hmuwa kapa Israel te tolai lirle sakor chungchuang mi te hen tu tin awa tin Eliza chu apmutalawa ti chuan ama puan chu achela mun nia apot thlera Eliza puan lo tla po chu akhaya alet lea Jordan lui kama chuan adinga tin Eliza puan lo tla chu ala tui chu a han vua lalpa Eliza pathian chu khoya nge atia tin tui a han vuak ve chuan lelama alawin thren ta Elisa chu akal kai ta tin Jericho khua zol nei ho fapa ama epa omten an han mu chuan Eliza tharau chu Elisa chunga afutange maile antia ama beturin an vakala apma chuan leisin chibai an buka tin an ni chuan a hnena
ngai te hei ichia lo te hian mingal chak tak tak som nga kanom puya ipu zong turin ti ro khai lalpa tharawin a hruai chhota nga khoi lai tla ngai mo khoi lai ruwa mai mo a thak tamai te hi ani ange antia tin ani chuan kaltir lawang atia tin atan za thak khopa an ngen nu chuan kaltir ta cheu atita a chudi chuan mi som nga an tira nithum an zonga nima sela an muzo lova tin Jericho khuwa a ala cham lai chuan an hnena an lo kir le a ani chuan an hnena in hnena khan kalsu ka ti chewani lom ni atia Elisa thilmak ti te tin chu mi khuwa mi te chuan Elisa hnena ente hei he kho mun hi anuam hle maya kan pu poin imuve renga nima sela tui hi athalawa arampo hi naw chiat naramani antia tin ani chuan tui thol thar mi hanlak ula chi hanthun teu atia ti chuan an ron lak saka tin tui khura avakala chu chu ahan theluta lalpan heti hianati he tui hi kati tui toe tuna china chuan thi na le naw chiat na aom to lowang tin atia chudi chuan Elisa soyangin tun thlengin tui chu atui ta a tin chuta tang chuan Bethela ahan chowa tin chu mi konga akalai chuan khuwa ta mi pano pang ho an lo chuaka an ron nui zata a hnena nanglukol pa han chhoto nanglukol pa han chhoto antia tin ahan le hoya an mani chu ahan moa lalpa mingin an chia alota tin ram nuaya ta savom nu pahni an lo chuaka an jingano pang somli le pahni an ron se ta tin chuta tang chuan Carmel tlanga akala chuta tang chuan Samari khuwa a ho ta lal tele khabu pahni na bung thum na Israel le Moab hanin do tin Judalal Jehoshaphat kum som le kum riat alal kumin ahaba fapa Jehoram chu Israel ho chunga Samari khuwa alal tana tin kum som le kum ni alala tin lalpa mit muwa thil thalo tak ati thina amairo chu anu le apa ang em zongin thil atilo ani zongin apa in baala lung alo phun kha apai ani nima sela Israel ho te thil ti sual tira ati nebada fapa Jeroboama sual na te chuan a bet tlata akal san le tolo Moab lal mesa chu beram vulmi ania ani chuan Israel lal laka beram no nuai khat mulle beram pa nuai khat mul chia a choi thina amairo chu a haba thi nu chuan heti hinia Moab lal chu Israel lal chunga a helta tin chuti lai chuan lal Jehoram chu Samari khuwa ata achuaka Israel ho zong zong chu a khom veka te chuan achuaka Judalal Jehoshaphat hnena Moab lal ka chunga a hela Moab ho mi han beipui duange mo chu tin mi atira tin ani chuan han beipuye a keile nang kami tele imi te chu pum khat kan nia ka sakor tele isakor te chu pum khat an nia lom atia tin ama vek chuan khoilam ko nga nge kan han kalang atia tin ani chuan a changa Edom thaliar lam ko nga le atia chudi chuan Israel lal chu Judalal nen Edom lal nen an kalta nisari an kalkuala tin sipai ho tele an sarhuai te in tur tui aom lova tin Israel lal chuan ekhayo lalpan lalpathum te hi Moab ho kuta pek turin min ruai kho mani nge maile atia nima sela Jehoshaphat chuan heta hian lalpa min ron saktur lalpa zol nei tu emotal anom lom ni atia tin Israel lal chia lo pakhat chuan a changa Elijah kut
tuya lei thin tu Safata fapa Elisa heta hian omasin atia tin Jehoshaphat chuan atne na chuan lalpa thu a mai chu atia ti chuan Israel lal le Jehoshaphat le Edom lal chu atne na anjukal ta a tin Elisa chuan Israel lal ne na chuan nang le kein in manna inge kan nei le ipa zol nei te ne na le inu zol nei te ne na kaldai ero atia tin Israel lal chuan ne na kal love lal pathum te hi Moab ho kuta pek turin lalpan min hruai kho mani hi atia tin Elisan abulak om thin na sipai ho te lalpa nun na chalin ka soye Judalal Jehoshaphat hi za lo ni la chuan ilampo ka hoiduin mu po ka mudu hlek lo tur chenia le eng po ni sela tring tang tum thiam mi han ko tir ta cheu atia tin tring tang tum thiamin na han tum chuan heti hinia lalpa kutchu achunga alom ta a tin ani chuan lalpan heti hianati hemi ruam zong zong hi lai khuar thliaro tin lalpa vekin heti hian ti ani thil reng reng in hrelovanga ruwa reng reng po in muhek lovang nima sela hemi ruam hi tuin akhat vekang ti chuan nang ni le in ran rual tele in sa te hian in tlanang tin chu lalpa ngai chuan thil te tham mai ania Moab ho hi in kuta apebok don ani tin kulpui nei khuwa zong zong le khopui tha zong zong chu in ti chianga thing tha zong zong chu in kitanga tui khur zong zong chu in no pinganga mun thalai zong zong chu lungin in vom chevekang atia tin zinga thilhlan hun vel lai chuan heti hinia ngai te Edom ram lamatangin tui alo luang chiama aram chu tuin alo khatta a tin Moab ho zong zong chuan an mani be turin lal ho an lo thok chho ti an lo hriat chuan haral kai chin zong zong anin ko khom chiama haram ria an lo tanga ti chuan zing taka an thova ni in tui chu azuk chuna tin Moab ho chuan an zona tui chu thisen ang maya sen kukin an han muwa thisen ani so lal ho hi an mani le an mani anin dova an mani le an mani anin that ani ngei mai le ho Moab ho teu ralak sum iwa chuang u antia tin Israel ho ria mun an wathlen chuan Israel ho chu an lo tho phut maya Moab ho chu an beya ti chuan an ma an tlan cheta chia ma tin Moab ho that chung zelin an rama an luta tin khuwa te chu an ti chia an mun thalai zong zong chu mitinin an voma lungin akhat ta veka tin tui khur zong zong an no pinga thing tha zong zong an kita kir hareset khuwa mi chau ani lung chu an khoi lo ni chu po chu virvoma vom mi in an huala an beya tin Moab lal chuan anin do chu cheldonin ain hrelova Edom lal nen thleng tura ton tlang tumin khandai kengmi zasari arhuai chuaka nima sela an thei talava ti chuan afapa upaber aya lalal tura chu kultlanga chuan haral thil hlana mangta tin Israel ho te chunga chuan an thin rim ta em maya an kir sana an ramlama an hole ta a lal tele khabu patni na bungli na Elisan mei thai re theya tran pui zol nei te fapa ho nu pui te zinga mei che pakhat hian Elisa nena ichia hlo kapasal chu alo thita a tin ichia hlo khan lalpa chu atri thin ti hria hei alei bat na chu ka fa te patni boyata na hruai turin alo kalani tin amangan thu asoya tin Elisa chuan a hnena enge ka ti sakang che mihrilte ina enge inei atia tin ani chuan
I boy nu hian sariak khat sau lo chu ina engma ka nei lo atia ti chuan ani chuan vakal tala I thenom te ho zong bel ruak va ho khom to khai tlem te mai zong ho su tin lutla nang le ifa te nen kong in khar khumula chung bel zonga chuan thun langin a khat chu da rang zelang che atia ti chuan a hne na ta chu akal ta ama le a fapa te nen chuan kong anin khar khuma anni chuan bel te chu an ron la ani chuan a lo thun zela tin bel te chu a kha nu chuan heti hinia a fapa hne na bel mi han lak le ro atia tin ani chuan a hne na bel om to lo atia tin sariak chu akang ta ti chuan pathian mi chu avarila tin ani chuan vakalla sariak chu wazuar tala ilei ba chu varul langin abak chuan ifapa te nen vakhosa to atia sunem nu hausa le elisa tin nikhat chu elisa chu sunem khuwa awazina chuta chuan mei chenei nung tak a oma ani chuan choi turin alo kai luta chudi chuan akalapiang in chuta chuan choi turin nalu thina tin ani chuan a pasala hnena ngai te hei hemi miron palfo thin tu hi pathian mithiang hlimani ti karia e hote in chhong te isiam sakang khai khumte dokan te thut pha te khon war dana te ida sakang ti chuan kan hne na alo kala piang hian alu thin don nia atia tin nikhat chu avakal lea chumin chhonga chuan avaluta amua tin achia hlo gehazia nena he sunam nu hi hankote atia tin avako nu chuan apma alo dinga tin ani chuan a hnena ngaite nangin hei theito pin min duata enge kan ti sak veang che lal emo sipai ho tu emo biak sak che iduem tin a hnena hian soite atia tin ani chuan a changa mani chipui te zinga cheng kanialom atia tin ani chuan enge mo chu kan ti sakta kang atia tin gehazia chuan a changa fapa chu nei hau lo mayale apasalla chu atar to sia atia tin ani chuan vakote atia tin avako nu chuan kongka alo dinga tin ani chuan tunang hun alo thlen le tika chuan fapa ipom toang atia tin ani chuan a kapu nang pathian mi iboi nu laka hian doma ta che atia tin meichia chu araya elisana hnena soi ange khan chumi hun alo thlen le chuan fapa a ring ta a tin no sen chu alo seiliana nikhat chu apa hnena bula tu te hnena akal ve a tin apa hnena chuan kalu atia tin ani chuan a chialo hnena anu hnena pomto atia tin na hruaya anu hnena thlen chuan amal chunga chhun lai thlengin a thua ti chuan a thita tin a chowa pathian mi khuma chuan han muta kong akhar khuma a chuak ta tin a pasal chu a awa chia hlo tu emole sabeng tung pakhat temo mi han ngai tu asakte pathian mi hnena kawatla nanga kalokir le ange atia tin ani chuan engatan nge voin khera athnena kalitum thatharpo alani lova cholni polani silova atia tin ani chuan arem mayang atia ti chuan asabeng tung athuama achia lo hnena tlantir la kalzel rokhai thu ka pek lo chuan mitimuang hausu atia chudi chuan akal ta pathian mi hnena chuan karmel tlanga avakala tin pathian mi chuan hlatak katanga alo mu chuan heti henia achialo gehazia hnena ente sodaso sunem nu khani
ama muak turin vatlan la atnena idamem le ipasal adamem naupang kha adamem lo vati to khai atia tin ani chuan lo changa dame alo tia tin tlanga pathian mi hne na han thlen chuan ake a han vuan tatlata tin ama chu ron nam kian tumin Gehazia chuan avapana nima sela pathian mi chuan engma ti su aril ru amanga ngani hi lalpan kalaka ala thupriya mila hril ri love atia tin ani chuan kapu hi fapa kadil chem kha miti der suang che katilom ni kha atia ti chuan Gehazia nena ipuan vengla katiang hikengin vakal to khai tu po vahmula chibai buk suang che tin tu poin chibayan buk che chuan buk ve kher suang che tin katiang hi naupang maya ngatang che atia tin naupang nu chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka tha don top lo che ni atia tin athova azui ta tin Gehazia chuan anni chu alo makhala tiang chu naupang maya chuan han ngata nima sela o ka le hriat theina reng reng nei lawa chuti chuan abeturin akir lea naupang chu ameng hau lo mai tin na hrila tin Elisa chu ina avalu chuan ngai te naupang chu alo thito renga akhuma chuan an lo lamuta chuti chuan avaluta an pahni chuan kong akhar nana lalpa ne na tong traya tin a han lona naupang chu abo khuwa a hmui le a hmui amit le amit akut le akut achuk tua tin achunga chuan akai ku na ti chuan naupang taksa chu alo lum tatial tiala chuti chuan azuk chuk lea in chhunga chuan a han veya tin a han lona achunga chuan a han kai kun lea ti chuan naupang chu voisari a han ha chiawa naupang chu alo meng ta tin Gehazia akova he sunem nu hi han kote atia chudi chuan avakova tin atne na avalu chuan ifapa hi pomro atia ti chuan avaluta akebula abok khupa apmaya leisin chibaya buka tin afapa chu apoma achuak ta Elisa thilmak ti dang pahni tin Elisa chu Gilgala akallea chu mirama chuan tra matla tin zol nei ho fapa de chu apma an thukhoma achia lo hne na belian tak kha chuang langin zol nei ho fapa de hi thil chum koi chum sakro khai atia tin mi pakhat ram lama chome zong turin avakala ram hrui hi avamua chutami ram ompong chu apuan tlin tokin aron funa azai soma bela thil chum koya chuan a thlak ta eng ti an re hau lo maya chuti chuan chumi te ho e tan chuan an han suak chuaka tin thil chum koi chu an han nei chuan heti hinia ekhai pathian mi bel chunga hian thina a omalom le an ti ta chul maya ti chuan an ei thei talawa tin ani chuan chang phut han la teu atia tin chu bela a han thlaka hemi te ya hian han suak chuak teu atia ti chuan bela chuan hlau om engma a om talawa tin baal salisa tangin mi pakhat alo kala pathian mi chu bu thar masambera siam bu sangara chang per somni le bu thar vui aipin aron ken saka ani chuan hemi te ho e tan hian petache atia tin achia hlo chuan eng ani hei hi mi za zet ka hluyang mo atia ani ero chuan hemi te ho e tan hian pero lalpan heti hian ati an eyanga an ei bang bokang tin atia chuti chuan a han hluya an eya lalpa tiang ngein an ei bang boka
athu thiang hlim kan siarte lalpan kan zatan mal nan sam sakro se. Amen.